Prynhawn da a chroeso cynnes iawn i'r myfyrdod arbennig hwn. Dyma eiriau'r ganfed Salm. Mae Dafydd yn cymell ni fel hyn. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Deiwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mai yr arglwydd sydd dduw, efe a'n gwnaeth, ac nid ni yn hunain. I bobl ef ydym, a defed i borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, a bendithiwch i enw. Canis da yw yr arglwydd, i drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. A mae'r darlleniad heddi o'r Efengyl, o Efengyl Luc, pennod 12 yn dechrau yn adnod 16. A dywedodd Iesu stori wrthyn nhw. Roedd ryw ddyn cyfoethog yn berchen tir, a chafodd gnwd arbennig o dda i'n cynheia. Does gen i ddim digon o le i storio'r cwbl, meddai. Be nai? Fi'n gwybod. Tynnu'r hen ysgyboriau i lawr ac adeiladu rai mwy yn ei lle. Bydd gen i ddigon o le i storio popeth wedyn. Yna byddai'n gallu eistedd nôl a dweud wrtho'n hun, mae gen i ddigon i bara am flynyddoedd lawer. Fi'n mynd i ymlacio a mwynhau fy hun yn bita ac yn ifed. Ond dyma Duw yn dweud wrtho, y ffŵl dwl. Heno ydy'r noson rwy ti'n mynd i farw. Pwy fydd yn cael y cwbl rwy ti wedi i gasglu i ti dy hun? Ie, fel yna bydd hi ar bobl sy'n casglu cyfoeth iddyn nhw 'u hunain, ond sy'n dlawd mewn gwirionedd am eu bod nhw heb dduw. Yna dyma Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion. Felly dyma dwi'n ei ddweud. Pidwch poeni beth yw fwyta a beth yw wisgo. Mae fwy i fywyd na bwyd a dillad. Meddyliwch am gigfraen. Dyn nhw ddim yn hau nac yn Medi, a does gynnon nhw ddim stordi na sgubor. Ac eto, y mae Duw yn eu bwydo nhw. R'ych chi yn llawer mwy gwerthfawr yn ei olwg nag adar. Allwch chi ddim hyd yn oed gwneud eich bywyd eiliad yn hirach drwy boeni. Os allwch chi ddim gwneud peth bach fel yna, beth ydy'r pwynt o boeni am bopeth arall? Meddyliwch sut mae'r blodau'n tyfu. Dydyn nhw ddim yn gweithio nac yn nyddu. Ac eto, doedd hyd yn oed y brenin Solomon yn ei ddillad crand ddim yn edrych mor hardd ag un ohonyn nhw. Os ydy Duw yn gofalu fel yna am flodau gwyllt sy'n tyfu heddi, ond yn cael eu llosgi fel tanwydd fori, mae'n siŵr o ofalu amdano chi. Ble ma'ch ffydd chi? Felly, pidwch treulio'ch bywyd yn poeni am fwyd a diod. Pobl sydd ddim yn credu sy'n poeni am bethau felly. Ma'ch tad
yn gwybod beth sydd ei angen arnoch chi. Gnewch yn siŵr mae'r flaenoriaeth i chi ydy ymostwng i deyrnasiad Duw, ac wedyn cewch y pethau eraill yma i gyd. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Rydyn ni yn rhoi diolch i ti o Dduw yn tad am y cyfle hwn unwaith eto heddi i ddod ynghyd mewn mawl ac addoliad. Rydyn ni'n rhoi diolch i ti am sicrwydd eiriau Iesu ar ein cyfer ni. Nad oes rhaid i ni fecso na phryderu am bethau daearol, ond dy fod ti yn cyflenwi popeth ar ein cyfer ni, wrth law hael agored. Diolch i ti am hynny. A diolch yn bennaf oll o Dduw fod Iesu Grist wedi ymwacau ei hun, wedi gadael ysblander y nef mwyn prynu yn bywyd ni. Diolch nad yw e yn dweutho ni i roi pethau Duw yn flaenoriaeth heb iddo fe wneud hynny yn gynta. Clywn ni wrth i ni gofio heddi am yr ardalodd hynny drwy Gymru sydd yn mynd o dan cyfyngiadau Covid pellach y penwythnos hwn. Bydd yn arbennig gyda rai sydd yn gofidio na wela nhw i teuluodd neu ffrindiau eto am gyfnod maith. Cofiwn yn arbennig y rai sydd mewn ysbyty neu cartre nyrsio neu gofal sydd ddim yn medru gweld yr ymwelwyr arferol. Cynnal hefyd y rai sydd yn gofalu amdani nhw yn y llefydd hynny, mwyn i bob un dderbyn i llawenydd oddi wrtha ti yn gyntaf. Gwrando yn gweddiau preifat personol ni os gweled i'n dda. Clywn ni yn yna yn cofio ar y nwyliad yna sydd yn dost heddi, y rai sydd yn ddryslyd a dyw eglurder i meddyliau bellach gyda nhw. Bydd hefyd gyda rai sydd yn galaru a'r rai sy'n tristau oherwydd eu hamgylchiadau. Cynnal di os gweled di yn dda. Harwen i gyd ymlaen yn llawenydd Iesu dy fab yn ceidwad. A gweddiwn gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefodd, sancteiddier dy enw, dyled y deyrnas gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroen ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae'n darlleniad ni heddi yn mynd â ni at un o storiau mwyaf gyfeilgar bachog Iesu. Mae'r ddameg arbennig hon yn delio gyda sefyllfa, falle bydden ni gyd wedi breuddwydio cael bod ynddi. Yn bod ni'n ennill y loteri, yn bod ni'n ennill y wobr mawr ar y pools, a bod dim rhaid i ni o hyn ymlaen weitho eto. Yn bod ni'n gallu croni'r cyfoeth sydd gyda ni, ei osod yn y seff mwyaf posibl, neu yn y cyfri banc mwyaf diogel, ac eistedd nôl am weddill yn bywyd mwyn cael pleser a mwynhad. Dyma beth mae'r stori yma yn bythu yn y diwedd. Ffermwr sydd wedi cael cnwd anhygol
ac yn ceisio penderfynu nawr beth i wneud ar cnydau yna. Felly mae'n cael ei ffôn symudol mas, mae'n ffonio'r penseiri, a maen nhw'n dweud, codwch y sgubor mwyaf posibl i mi, a newch yn siŵr bod pawb drwy'r fro yn medru weld mwyn cael gweld gwmynt o lwyddiant fi wedi cael. Felly pan mae Iesu yn llefaru'r stori yma, yn adrodd y ddameg arbennig yma, fi'n siŵr ei bod e wedi cael cynulleidfa parod iawn oddi wrth i ddisgyblion a'r gwrandawyr eraill oedd yno. Wedi'r cyfan, mae'r ffarmwr cyfoethog yma yn cynrychioli yr hyn y bydde rhan fwyaf o bobl oes Iesu a'n hoes ninnau wedi ei wneud efallai. Ond dyma'r glec, dyma'r ergyd, wedi i Iesu yn raffu ni mewn gyda'r stori yma o lwyddiant. Yn y diwedd mae'n rhaid iddo fe ddatgan ta methiant oedd bywyd y ffarmwr yma. Methiant am ei fod e wedi rhoi'r flaenoriaeth yn y lle anghywir. O dde'n tybio ta llwyddiant oedd cyfoeth ariannol. Ond mae Iesu'n dweud nage. Methiant yw hwnnw am nad yw e wedi ceisio pethau Duw yn gynta. A mae hyn wrth gwrs yn cael ei tanlinellu wrth i bob cydymdeimlad, pob sympathy gyda'r ffarmwr yma doddi i ffwrdd pan rydyn ni'n clywed barn Duw ar y sefyllfa. Dyma Duw yn dweud wrtho, y ffŵl dwl, ynfyd yn yr hen gyfeithiad. Heno ydy'r noson rwy ti'n mynd i farw. Pwy fydd yn cael y cwbl rwy ti wedi i gasglu i ti dy hun. Falle bod e wedi colli i apwyntiad Fit 50 healthy man i wneud yn siŵr bod ei galon yn gweithio yn iawn. Falle bod e wedi teimlo bod pethau fel yna ddim iddo fe, ond y noson honno yn ddi ar wybod iddo fe, mae e'n clywed y newyddion bod ei osau wedi dod i ben. Pa bwrpas bellach i'r oll gyfoeth yma mae fe wedi cronni. Na, bydd e ddim yn cael ymddeol. Bydd e ddim yn cael ymborthu ar y cnydau, ymlacio a mwynhau fy hun, fel mae fe'n dweud, yn bwyta ac yn yfed. Ddim o gwbl. Mae wedi cael ei gyfle. Mae fywyd wedi dod i ben. Ac ar ôl yn denu ni i gyd mewn gyda'r ddameg hon, fel athro da, mae Iesu nawr yn symud mlaen i ddangos i ni beth yw'r wir wers. Ie, mae yna werth i bethau daearol. Dyw Iesu ddim yn gwadu bod i'r materol i bwrpas, ond mae e yn tanlinellu'r ffaith yn fama mewn darn hefyd sy'n cael ei ddefnyddio yn Mathew 6 yn y bregaeth ar y mynydd. Nad cronni eiddo daearol i ni'n hunain yw'r hyn sydd yn dangos nod o lwyddiant. Dim ots os dyw yn wardrob ni yn llawn o'r dillad crandiaf. Dim ots os dyw'r pantriodd yn llawn o bob nwyddau a bwydydd posibl. Nid hynny sydd yn mesur yn llwyddiant ni, ond yn hytrach a oedden ni'n rhoi y flaenoriaeth, a oedden ni yn gwerthuso yn bennau pethau Duw. Dyma siwt mae fe yn crynhoi y stori, rwy'n dyfynnu o adnod 31 o Lyc 12. Gwnewch yn siŵr
Mae'r flaenoriaeth i chi ydy ymostwng I dernasiad Duw, ac wedyn cewch y pethau eraill yma I gyd. Wrth I ninnau nawr ddod I mewn I dymor y diolchgarwch, gadewch I ni gofio beth sydd o wir dragwyddol werth. Dilyn Iesu Grist a ddath i'n hachub ni, dilyn I ef nath ymwacau ei hun o gyfoeth yn ef o'r ysgubor mwyaf posibl I fod yn geidwad I ni. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni oll. Amen.